เขาและสายน้ำ มีเรื่องราวความดีงามจารึกไว้ในใจชน จากความตั้งใจมั่นของพระเถระผู้เปี่ยมล้น นำพาศรัทธาทุกคน สู่ภูกามยาวแดนร่มเย็น จากม่อนกำพร้าในอดีต ท่านนิมิตสร้างบุญญา พลิกฟื้นผืนป่าพนาเป็นอารามตระการตาให้พบเห็น นามพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ หรือพระครูไทยผู้ร่มเย็น พาพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญเจริญสติและภาวนา โอ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรตระการตา เรืองระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ร่วมหลอมรวมความศรัทธา สร้างศูนย์รวมใจล้านนาให้มีที่พึ่งทางใจสูงสุด งานเผยแผ่พระศาสน์ ท่านทุ่มเทไม่เคยหยุด เพื่อเป็นสถานปฏิบัติวิมุตติ จุดแสงสว่างกลางใจคน สัตนาคราชปกปักรักษาแดนธรรม เสียงสวดมนต์เช้าค่ำดังก้องกังวานทุกหน กุศลที่ท่านสรรสร้าง บุญกุศลที่ได้มาเยือนพะเยา โอ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรตระการตา เรืองระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ กราบแทบเท้าด้วยศรัทธาพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ เจตนารมณ์ท่านมั่นคงสืบสานธรรมตลอดไป วัดป่าพุทธชินวงศาราม ศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวไทย จบด้วยเสียงระฆังเบาๆ กังวาน น้อมจิตกราบลง ด้วยความเคารพศรัทธา วันมงคลเวียนมา ศิษยานุศิษย์พร้อมใจกัน จากวัดพิชยญาติการาม แสงธรรมส่องสว่างงาม ถึงม่อนพญานาคราช วัดป่าพุทธชิ ดินแดนล้านนาพะเยา พระครูไทย ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา สร้างสรรค์จรรโลงศาสนา นำพาศิษย์ก้าวเดินไป มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ที่ท่านได้สืบสาน เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาและงานสืบทอดพระพุทธศาสน์ยิ่งใหญ่ สิริอายุวัฒนะ วันเกิดพระครูไทย 6 เมษายน มหามงคลชัย น้อมใจกราบวันทา น้อมมุทิตาสักการะ พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ขอพระเกียรติยศดำรง พระธรรมนำใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองและบันดาลดล ให้ท่านปราศจากโรคาภัยพานชน เป็นร่มบุญของปวงชนตลอดกาล พระผู้สร้างผู้ให้ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ นำพาชาวพุทธ ให้หลุดพ้นจากความมืดมน คำสอนและรอยยิ้ม เปรียบดังน้ำทิพย์ชโลมตน ศิษย์ขอกราบบูชาคุณ ด้วยกุศลที่ตั้งใจ น้อมมุทิตาสักการะ พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ขอพระเกียรติยศดำรง พระธรรมนำใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองและบันดาลดล ให้ท่านปราศจากโรคาภัยพานชน เป็นร่มบุญของปวงชนตลอดกาล ขอน้อมกราบแทบเท้า เจริญสิริอายุวัฒนา พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ สาธุ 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 ณ ดินแดนพะเยา เมืองขุนเขาและสายน้ำ มีเรื่องราวความดีงาม จารึกไว้ในใจชน จากความตั้งใจมั่นของพระเถระผู้เปี่ยมล้น นำพาศรัทธาทุกคน สู่ภูกามยาวแดนร่มเย็น จากมนต์กำพร้าในอดีต ท่านนิมิตสร้างบุญญา พลิกฟื้นพื้นป่าพนา เป็นอารามตระการตาให้พบเห็น นามพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ หรือพระครูไทยผู้ร่มเย็น พาพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญ เจริญสติและภาวนา โอ้ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโจกเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตตาการตา เรื่องระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ มู ที่พุทธสุวรรณภูมิ ร่วมหลอมรวมความศรัทธา สร้างศูนย์รวมใจล้านนา ให้มีที่พึ่งทางใจสูงสุด งานเผยแผ่พระศาสตร์ท่านทุ่มเทไม่เคยหยุด เพื่อเป็นสถานปฏิบัติวิมุตติ ดุจแสงสว่างกลางใจคน สัตนาคราชปักรักษาแดนธรรม เสียงสวดมนต์เช้าค่ำดังก้องกังวานทุกหน กุศลที่ท่านสรรสร้างยังรากลึกในใจชน เป็นบุญตาบุญกุศลที่ได้มาเยือนพะเยา โอ้ วัดป่าพุทธชินวงศารามงามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธาพญานาคราชโฉบเขาใหญ่องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรการตา เรื่องระบิลคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ กราบแทบเท้าด้วยศรัทธาพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ เจตนารมณ์ท่านมั่นคงสืบสานธรรมตลอดไป วัดป่าพุทธชินวงศาราม ศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวไทย ณ ดินแดนพะเยา เมืองขุนเขาและสายน้ำ มีเรื่องราวความดีงามจารึกไว้ในใจชน จากความตั้งใจมั่นของพระเถระผู้เปี่ยมล้น นำพาศรัทธาทุกคน สู่ภูกามยาวแดนร่มเย็น จากม่อนกำพร้าในอดีต ท่านนิมิตสร้างบุญญา พลิกฟื้นผืนป่าพนาเป็นอารามตระการตาให้พบเห็น นามพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ หรือพระครูไทยผู้ร่มเย็น พาพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญเจริญสติและภาวนา โอ้ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรการตา เรื่องระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ร่วมหลอมรวมความศรัทธา สร้างศูนย์รวมใจล้านนาให้มีที่พึ่งทางใจสูงสุด งานเผยแผ่พระศาสตร์ ท่านทุ่มเทไม่เคยหยุด เพื่อเป็นสถานปฏิบัติวิมุตติ จุดแสงสว่างกลางใจคน สัตนาคราชปกปักรักษาแดนธรรม เสียงสวดมนต์เช้าค่ำดังก้องกังวานทุกหน ท่านสรรสร้าง ยังรากลึกในใจชน เป็นบุญตาบุญกุศล ที่ได้มาเยือนพะเยา โอ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโอบเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรการตา เรื่องระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทย ผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ กราบแทบเท้าด้วยศรัทธา พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ เจตนารมณ์ท่านมั่นคง สืบสานธรรมตลอดไป วัดป่าพุทธชินวงศาราม ศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวไทย จบด้วยเสียงระฆังเบาๆ กังวาน น้อมจิตกราบลง ด้วยความเคารพศรัทธา วันมงคลเวียนมา ศิษยานุศิษย์พร้อมใจกัน จากวัดพิชยญาติการาม แสงธรรมส่องสว่างงาม ถึงม่อนพญานาคราช วัดป่าพุทธชินวงศาราม ดินแดนล้านนาพะเยา พระครูไทย ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา สร้างสรรค์จรรโลงศาสนา นำพาศิษย์ก้าวเดินไป มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ที่ท่านได้สืบสาน เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาและงานสืบทอดพระพุทธศาสน์ยิ่งใหญ่ สิริอายุวัฒนะ วันเกิดพระครูไทย 6 เมษายน มหามงคลชัย น้อมใจกราบวันทา น้อมมุทิตาสักการะ พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ขอพระเกียรติยศดำรง พระธรรมนำใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองและบันดาลดล ให้ท่านปราศจากโรคาภัยพานชน เป็นร่มบุญของปวงชนตลอดกาล พระผู้สร้างผู้ให้ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ นำพาชาวพุทธ ให้หลุดพ้นจากความมืดมน คำสอนและรอยยิ้ม เปรียบดังน้ำทิพย์ชโลมตน ศิษย์ขอกราบบูชาคุณ ด้วยกุศลที่ตั้งใจ น้อมมุทิตาสักการะ พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ขอพระเกียรติยศดำรง พระธรรมนำใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มคร น้อมกราบแทบเท้า เจริญสิริอายุวัฒนา พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ สาธุ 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 ณ ดินแดนพะเยา เมืองขุนเขาและสายน้ำ มีเรื่องราวความดีงาม จารึกไว้ในใจชน จากความตั้งใจมั่นของพระเถระผู้เปี่ยมล้น นำพาศรัทธาทุกคน สู่ภูกามยาวแดนร่มเย็น จากมนต์กำพร้าในอดีต ท่านนิมิตสร้างบุญญา พลิกฟื้นพื้นป่าพนา เป็นอารามตระการตาให้พบเห็น นามพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ หรือพระครูไทยผู้ร่มเย็น พาพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญ เจริญสติและภาวนา โอ้ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโจกเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรการตา เรื่องระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ร่วมล้อมรวมความศรัทธา สร้างศูนย์รวมใจล้านนา ให้มีที่พึ่งทางใจสูงสุด งานเผยแผ่พระศาสตร์ท่านทุ่มเทไม่เคยหยุด เพื่อเป็นสถานปฏิบัติวิมุตติ ดุจแสงสว่างกลางใจคน สัตนาคราชปักรักษาแดนธรรม เสียงสวดมนต์เช้าค่ำดังก้องกังวานทุกคน กุศลที่ท่านสรรสร้างยังรากลึกในใจชน เป็นบุญตาบุญกุศลที่ได้มาเยือนพะเยา โอ้ วัดป่าพุทธชินวงศาราม งามล้ำเกินคำนิยาม ดังแดนธรรมบนพระสุธา พญานาคราชโจกเขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 909 เมตรการตา เรื่องระบินคุ้มครองภัย กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ องค์ตระหง่านยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ กราบแทบเท้าด้วยศรัทธาพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ เจตนารมณ์ท่านมั่นคง สืบสานธรรมตลอดไป วัดป่าพุทธชินวงศาราม ศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวไทย ขอความนอบน้อมในพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติ ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรม ลูกหลานมนต์มหาจักรพรรดิทุกคน ที่ได้มาสวดมนต์ในค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืน 2144 ตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคม 2569 ก็มาช้านิดหนึ่งนะ ติดภารกิจ วันนี้เป็นวันพระนะ เราจะได้สวดมนต์มหาจักรพรรดิและมหาสันติงหลวงนะ ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้พร้อมจิตตั้งใจสวดมนต์ได้พร้อมเพรียงกัน Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi, dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi, saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi, buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi. Vandāmi mātāpituguṇaṃ vandāmi, พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi, bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samā Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca padāni samādiyāmi. Sīlena sugatiṃ yanti, Sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti. Visodhaye. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ karomi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto iti bhagavā. Namo bodhisatto timāya iti bhagavā. Namo bodhisatto. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Yo doso mohacittena buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ do Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ do vinassantu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ do santu. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. เปิดหนังสือไปหน้า 134 หน้า 134 มนต์มหาสันติงหลวง ให้ตั้งใจสวด สวดทันก็สวดตาม สวดไม่ทันก็เข้าสมาธิไป ฟังกำหนดไป Handa mayaṃ ubbhaṭasantigāthāyo bhaṇāma se. Suddhaso ayaṃ dhammo lokadhaṃ jinadesito mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako sabbupaddavasamano bhūtayāganivāraṇo akālamaccusamano sokarogavināsano parājakapamaddano rañño vijayavaḍḍhano sabbanitaharo santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato vatthuttayassa yo yathā saṃvaṇṇeti guṇuttame tassa tattha sukharogāya sotthi yo hoti sabbadā taṇhaṅkaro mahāvīro sabbaroganukampako vaṇṇasaṃsāragamano sabbakāmaddhato sattha sabbavibhū sabbavidū sabbadevakāruttamo sabbasvaparikkhiṇo sattha sotthiṃ karotu no vararakkhaṇa ratanasampanno, Medhaṅkaro mahāmuni, Jutindharo mahāsiri, Suvaṇṇasiriṃsannibho, Dibbarūpo mahākāyo, Mahānātho mahābalo, Mahākāruṇiko satthā, Mahāsantiṃ karotu no. Namo hantamaṃ hantvā, yo nātho saraṇaṃ garo, devādevāmanussānaṃ, lokānañca hitaṃ karo, byāmappabhāvirucito, nirodhaparimantharo, nirodhapakatimbhoddho, satthā sotthiṃ karotu no. Asītyānubyañjanābhidhāno, Dīpaṅkaro mahāmuni, pabbaṇitvāte dassadāne, dvādasayojane, vassasattasahassāni, tatvā loke vināyako, lokālokakaro satthā, satthā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsīti attubhedo, Koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo, sabbapāramitāgamo, vassasattasahassāni, āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā, satthā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsīti ratanāni, accukato Jutindharo, Maṅgalo nāma sambuddho, navuttisahassāyuko, chabbaṇṇaraṃsiyo, dasasahassalokathātuyo, balantā tassa jhātenti, esā sotthiṃ karotu no. Navuttiratanubhedo, Sumano nāma nāyako, kañcanācārasaṅkāso, navuttisahassāyuko, upeto buddhaguṇehi, sabbasattahitesako, karotu no mahāsantiṃ, ārogyañca sukhaṃ sadā. Asītiratanubhedo, satthisahassā āyuko, Revato nāma sambuddho, sabbalokutaro muni, tassa sarīre nibbutā pāpamārā, anuttarā balantā, yojane niccaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho, navuttisahassāyuko, saṃsārasāgare sante, bahuṃ moceti dukkhato. Aṭṭhapaññāsaratanaṃ, accukato mahāmuni, obhāseti disā sabbā, sadā sotthiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho, tejassi dūratiṅkamo, aṭṭhapaññāsaratano, obhāseto sadevake, nibbānapāpako loke, vassasattasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ. Sukhitā ca mayaṃ sadā, Padumo nāma sambuddho, lokaseṭṭho narāsabho, aṭṭhapaññāsaratano, ādicco va virocati, vassasattasahassāni, āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko, sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratanubhedo, nārado sabbakāmaddho, nirantaraṃ divārattiṃ, yojanaṃ bharate pabhā, navuti vassasahassāni, tatvā loke vināyako, moceti dukkhato sante, sopi sotthiṃ karotu no. Aṭṭhapaññāsaratano, Padumuttaro mahāmuni, tassa pakatikaraṃsi, balanti dvādasayojane, vassasattasahassāni, tatvā loke matandado, moceti bandhanā sante, sopi pālentu no sadā. Aṭṭhāsītiratanāni, accukato mahāmuni, Sumedho nāma sambuddho, navuttisahassāyuko, tassa pakatikaraṃsi, balanti yojanaṃ sadā, pālentu no sadā. Buddho bhayehi vividhehi ca, paññāsaratanubhedo, Sujāto nāma nāyako, hemavaṇṇo mahāvīro, mahādhammavinodano, navuti vassasahassāni, āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko, sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanubhedo, Piyadassī mahāmuni, navuti vassasahassāni, tatvā lokagganāyako, sopi sabbaguṇūpeto, sabbarogāsukhappado, sabbadosaṃ vināseto, sabbaṃ sotthiṃ karotu no. Asītiratanubhedo, aṭṭhadassī narāsabho, vassasattasahassāni, loke aṭṭhāsi nāyako, tassa pakatikaraṃsi, balanti yojanaṃ sadā, nirantaraṃ divārattiṃ, nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadassī ca sambuddho, asīti aṭṭhamukkhado, atirojati tejena, saddevā suramanusse, vassasattasahassāni, tatvā loke mahāyaso, sabbasante pamoceti, bhayā rakkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho saddhiratanamukhado tibhavesotti janako satasahassa āyuko saṃsārasāgaraloke santāretvā sadevake nibbāpesi ca so satthā sadā sotthiṃ karotu no. Saddhirattanubhedo tisso lokagganāyako anupamo assādisho aturo uttamo jino vassasatasahassāni āyu tassa mahesino ārogyañca mahāsukhaṃ hotu no tassa tejasā. Aṭṭhapaññāsaratano phusso lokagganāyako janambujjhaṃ vibodhento nibbāpento sadevakena vuṭṭhivassasahassāni datvā loke mahāyaso uddharanto pahusante sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanubhedo vipassī lokanāyako pabhānibhāvate tassa sammantā sattayojane sopi devamanussānaṃ bandhanā parimocayi. Asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Sattatihattamubhedo sikhīnamesanāyako pabhānidhāvate tassa sammantā yojanataye sopi aturayo sambuddho sattatisahassāyuko karotu no mahāsantiṃ. Sucittā ca mayaṃ sadā Vessabhū nāma sambuddho hemarūpasamupamo saddhiratanamubbhedo saddhi ca sahassāyuko brahmadevamanussehi nāgāsuradvijehi vā pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Tāḷīsaratanubhedo Kakusandho mahāmuni tassa kāyāni caranti pabhā dvādasayojane cattāḷīsasahassāni tassa āyu anuttaro karotu so sadā nātho āyuṃ sukhaṃ balañca no. Koṇāgamanasambuddho tisahatthasamukkhado tisavassasahassāni āyu tassa mahesino. Dhammamattena tappetā devasaṅghaṃ surāraye mahītale ca janataṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro vīsatihattamubhedo vīsasahassa āyuko anupamo samasamo devasatthā anuttaro karotu no mahāsantiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahattubhedo gotamo sakyavatthano sabbaññū sabbatilako sabbalokasukhapado sambuddho sabbadhammānaṃ bhāgehi bhāgayavāyuto vijjācaraṇasampanno so jayārogayaṃ dadātu no. Appatītā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbalokambhiññāya sabbasattānukampino sabbaverabhayātītā sabbalokasukhapadā sabbadosaṃ vināsentā sabbasotथिṃ karontu no. Anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito mahiddhiko mahādevo mahāsantiṃ karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovido nirālayā nirāsaṅgā appamāyā maheseyyo dūrepi vinaye disvā sampattā taṃ khaṇena te sandiṭṭhikapāle katvā sadā santiṃ karotu no. Svākkhātatādhisampanno dhammo sappariyattiko saṃsārasāgaraloke tareti jinagocaro kilesajālaviṭṭhāsi visuddho buddhasevito nibbānagamano santo sadā sotthiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphale ṭhito jitindriyo jitapāpo dakkhiṇeyyo anuttaro anāsavo parisuddho nirāsaso bhavābhave nibbānagocaro santo sadā sotthiṃ karotu no. Aññātakoṇaññathero rataññūnaṃ aggo ahu dhammacakkabhisamayo sadā sotthiṃ karotu no. Vappathero mahāpañño mahādhammavinodano mahāsantikaro loke mahāsantiṃ karotu no. Bhaddiyo bhaddasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro lokatthacārito thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahānāmo mahāpañño mahādhammavidusutto mahājināsavo thero mahāsantiṃ karotu no. Ajjhajji thero mahāpañño jitapālo jitindriyo jitapañcatthiko loke sadā sotthiṃ karotu no. Anupubbikathaṃ sutvā yaso ekagamanaso aggadhammamanuppaddo so jayārogayaṃ dadātu no. Catvādikā ca paññāsā therā gihissahāyakā patvāna paramaṃ santiṃ sadā sotthiṃ karotu no. Ye tiṃsā bhaddavaggiyā rūpena turavaṇṇino khīṇāsavā vasībhūtā te karontu anāmayaṃ. Uruvarā ca Kassapopi mahāparisānamuttamo, ṭhāpito aggaṭhanāmhi satthā sotthiṃ karotu no. Yo natthi Kassapatthero puññakkhetto anuttaro, sasaṅgho sīlasampanno satthā sotthiṃ karotu no. Dhammapajjalito santo yo dhīro Gayākassapo, saṃyutto bhavaninnehi satthā sotthiṃ karotu no. Lokanāthaṃ ṭhapetvāna paññavantānapāṇinaṃ, paññāya Sāriputtassa garaṃ nakkatti sorasiṃ. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggасāvako, dhammasenāpati seṭṭho satthā sotthiṃ karotu no. Padaṅgulikamantena vijayantā pakampano, paṭhaviṃ mahatiṃ sabbaṃ samantō parivattito. Moggallāno mahāthero dutiyo aggasāvako, iddhimantānaṃ so aggo satthā sotthiṃ karotu no. Mahākassapatheropi uddhaṭṭhakanakannibo, duṭṭhaguṇagaṇikkhito tatiyo sādhusāvako, araññavāsābhirato paṃsukūladharo muni, sugatasāsanadharo satthā sotthiṃ karotu no. Āpatti anāpattiyā satte kicchāya kovido, vinaye agganikkito upālī sādhuvaṇṇito, vinaye pāramīpatto vinayagocaro muni karotu no. Mahāsantiṃ sotthāya lokāyaṃ dadātu no. Anuruddhamahāthero dibbacakkhunamuttamo, ñātiseṭṭho bhagavato sotthāya lokāyaṃ dadātu no. Uccāgurikānaṃ aggo bhaddiyo susamāhito, kālikathāyaputto ca satthā sotthiṃ karotu no. Ānando buddhupaṭṭhako saṅgītisānusammato, bāhusutto dhammabalo satthā sotthiṃ karotu no. Kumbhīro sirisampanno mahāsukhasammapito, mahākhīṇāsavo jāto mahāsantiṃ karotu no. Garuvāsaṃ vasitvāna pasanno buddhasāsane, garucārahattaṃ patto satthā sotthiṃ karotu no. Kulapasādajanako karuṭṭhāyi mahiddhiko, etadaggaṭṭhito dhīro satthā sotthiṃ karotu no. Seṭṭho dhammakkhaṭṭhikānaṃ tiṇṇaṃ vedanappāragū, puṇṇo mantāniyāputto thero sotthiṃ karotu no. Bhāradvājo mahāthero sīhanādanamuttamo, ṭhāpito aggaṭhanāmhi satthā sotthiṃ karotu no. Saṅkhittабhāsitamatthaṃ vitthālena vijānako, kañcano bhavaninneho thero sotthiṃ karotu no. Laghūttakabhaddiyo thero maccusarānamuttamo, ṭhāpito aggaṭhanāmhi satthā sotthiṃ karotu no. Araṇṇavihārinaṃ aggo dakkhiṇeyyo anuttaro, subhūtibhūtadhammaṇo thero sotthiṃ karotu no. Araññavāsinaṃ aggo revato khadivavaniyo, vivekābhirato dhīro satthā sotthiṃ karotu no. Jhāyīnaṃ uttamo dhīro kaṅkhārivaṭṭanāmako, samādhijhānakusalo satthā sotthiṃ karotu no. Soṇocakko virisopi āraddhaviriyānamuttamo, pahitattho satthā thero sotthiṃ vasuṃ karotu no. Kalyāṇavākaraṇānaṃ soṇo guttikaṇopi ca, aggotivaṇṇito dhīro sotthiṃ vasuṃ karotu no. Lābhitamuttamo dhīro sīvalī iti visuddho, soraṭṭho pañcayādimhi satthā sotthiṃ karotu no. Satthādimuttanaṃ aggo vakkalī iti nāmako, pamojjabahulo dhīro satthā sotthiṃ karotu no. Rāhulo buddhaputtopi sikkhākāmānamuttamo, dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karotu no. Satthāya pabbajitavāna ratthapālo pāragāmī, etadagge ṭhito yeva satthā sotthiṃ karotu no. Kuṇḍaddhāno mahāthero sālakaṃ paṭhamaṃ gato, ṭhāpito yeva ṭhānamhi satthā sotthiṃ karotu no. Pattibhāṇavantānampi aggotibuddhavaṇṇito, vaṅkiso arahaseṭṭho satthā sotthiṃ karotu no. Samantappasādikānaṃ aggaṭhanāmhi ṭhāpito, upaseno vaṅkhaṇḍaputto satthā sotthiṃ karotu no. Dabbo mallaputto thero senāsanapaññapako, ṭhāpito aggaṭhanāmhi satthā sotthiṃ karotu no. Pirindavacchasammanno devatānaṃ piyo āhu, ṭhāpito aggaṭhanāmhi sotthāya lokāyaṃ dadātu no. Bāhiyyo daruciriyo khippābhiññānamuttamo, karotu no mahāsantiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Kumārakassapatthero cittapadīnamuttamo, micchāvittakuppacchedo satthā sotthiṃ karotu no. Paṭisambhidā pattānaṃ aggaṭhanammidā pito phuṭṭhito arahaṃ seṭṭho satthā sotthiṃ karotu no. Appabhādo mahāthero appabhādānamuttamo bhāguro arahajāto satthā sotthiṃ karotu no. Pubbenivāsavedīnaṃ akoṭibuddhavaṇṇito sobhito nāma so thero satthā sotthiṃ karotu no. Mahākappinathero pi bhikkhu ovādako ahu kusalo ovādadāni satthā sotthiṃ karotu no. Bhikkhuno vādakānako nandako iti visuddho pālentu no satthā thero sotthiṃ vasuṃ karotu no. Indriyesu guttadvāro aggaṭthāne ṭhito ahu nandathero vasipatto satthā sotthiṃ karotu no. Tejodhātukusalānaṃ aggaṭthānammidā pito sāgato nāma so thero sotthiṃ vasuṃ karotu no. Saññāvivaṭṭakusalo padhāno bhāvanārato buddhasisso mahāpanto mahāsantiṃ karotu no. Cūlapaṭṭhakathero pi manomayābhinimmito ṭhapito aggaṭthānamhi satthā sotthiṃ karotu no. Paṭibhānayyakānaṃ tu aggaṭthānamhi ṭhapito rāto thero mahāsotthiṃ karotu no. Anāmayaṃ rogacīvaradhārānaṃ bhikkhūnaṃ uttamo ahu moggallājamahathero mahāsantiṃ karotu no. Vimalo vimalapañño surūpo susamāhito rajo narimpātikandhe mahāsantiṃ karotu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati mahāhīnāsavo loke mahāsantiṃ karotu no. Cakkhupālo mahāthero padhāno sīlasaṃvutto pahitattho mahākāyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbaverabhayātīto nālato āsavakkhayో mahāsantikaro loke satthā sotthiṃ karotu no. Buddhapūjāya nirato jinapaṭipalāyano saddhammassavano thero satthā sotthiṃ karotu no. Pacchimabhavasampatto gotamo bhāvanārato rāgakhayamanuppaddo satthā sotthiṃ karotu no. Senāsanesu sappāyaṃ laddhajānaṃ samālabhi khokhiko buddhajāyanto satthā sotthiṃ karotu no. Buddhe pasannamānaso subāhu pañjarīkato khīṇāsavo vasībhūto mahāsantiṃ karotu no. Vipassanāya pasutto viriyo susamāhito sato jājīvanivāsī satthā sotthiṃ karotu no. Tiyo vinayadharo atikkanto narāmare dhārento antimaṃ dehaṃ satthā sotthiṃ karotu no. Vimalo virajo jallo jāto pandaraketuna bimbisāratajo thero satthā sotthiṃ karotu no. Ramāraññe vasitvāna bhāvento kusalaṃ bahuṃ yogakhemamanuppanno samiyo santiṃ karotu no. Pubbenivāsaṃ jānanto dibbacakkhu visodhano nāgito rahataṃ patto sotthāyārogyaṃ dadātu no. Pātimokkhamanuppanno vijayo raññako caro lābhalābhī tathāsaṃsī satthā sotthiṃ karotu no. Taṇhajātaṃ vijatetvā vatetvāna vipassanaṃ saṅgharakkhito mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Araññavāsābhirato bhāvaneti samūhato dhammānaṃ pāramipatto uttaro pātu no bhayā. Pubbe puññāni katvāna pubbayogaṃ samālabhi ussabho rahataṃ patto satthā sotthiṃ karotu no. Samāpattisamāpanno jalabhiñño mahiddhiko sīvako buddhajāyanto satthā sotthiṃ karotu no. Sattāriyaṭṭhano thero dhaniyo dhammasāgaro vaṇṇasaṃsāgaramano satthā sotthiṃ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ patvāna paramaṃ santiṃ bosiyo pātu no bhayā. Upanissayasampanno ujjayo buddhamāmako lokattha pasutto dhīro satthā sotthiṃ karotu no. Buddhapasādasampanno pabbajji jinasāsane sañjayo nāma so thero satthā sotthiṃ karotu no. Mārañjayo mahāthero rāmaneyyo mahiddhiko nibbānaninnacitto so satthā sotthiṃ karotu no. Ubho pāpañca puññañca vidhivato anāsavo virathero rahapatto satthā sotthiṃ karotu no. Puṇṇamāsa mahāthero paṃsukūladharo yati pubbakī kiñca vidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pañca jinno pañca jaho pañca jutavibhāvano, pañca jinno pañca jaho pañca jutavibhāvano, pañca saṅghātiko thero sadā sotthiṃ karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārento jinapaṭiparāyano, therassa siriso vaṃsadharo sadā sotthiṃ karotu no. Pañcūpannāni abyāpajjhayonikanti natthi jīvite asito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vivattanisaye puññe katvā sambuddhapaṭimā kuladharo rahappato mahāsantiṃ karotu no. Vipassīdhammadāyādo thero nirodhanāmako nibbānagamanasantito sadā santiṃ karotu no. Tisso vijjā anuppatto sugandho nāma soraha sabbapāparikkhiṇo sadā sotthiṃ karotu no. Nandiyo sadā sampanno jitakileso mahāthero abhiññāpāramipatto sadā sotthiṃ karotu no. Kilesā jhāpitā yena jinadhammaratena so kamālaputtavimalo sadā sotthiṃ karotu no. Devalokamanussēsu anubhutvā vibhūtiyo tisso thero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no. Suvimutto mahānāgo tīhi vaggehi muttako sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Nirattaro nirāsāso mārakkhilavisodhano vivekābhirato gutto sadā sotthiṃ karotu no. Bhāvivekamānupatto girimanandanāmako bhāvento kusale dhamme sadā sotthiṃ karotu no. Buddhasāsanamāraddho samiddhibhāvanārato samiddhiguṇasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Ārādhitajino santo sottithero mahārahavimutto sabbasaṃsārā sadā sotthiṃ karotu no. Senāsanānipannāni sevanto jhānamārabhī jalabhiñño mahāchundo sadā sotthiṃ karotu no. Janatthero sahajāto suṇanto jinasāsanaṃ yogakhemamanuppadho sadā sotthiṃ karotu no. Meghiyyo buddhupadako jinapaṭiparāyano micchāvitakkupacchedo sadā sotthiṃ karotu no. Upavāno mahāthero mahākāyo mahārahamahiddhiko mahātejo sadā sotthiṃ karotu no. Saṅkicco coradhamano sabbasaṃyojanakāyo pālentu no sabbabhayā sotthiyārogyayaṃ dadātu no. Paṇṇabhayakaraṇecciko mettajānarato yatiso pākopāyasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Khettasampattisampatto vattamāno va sotthinā sumano arahajāto sadā sotthiṃ karotu no. Piyo devamanussānaṃ sanuthero bahusoto mettajāyi tamoghātī sadā sotthiṃ karotu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena abhidhīyati aṅgulipālo so thero sadā sotthiṃ karotu no. Vipassanādhurāyepi therā samatthayānikā khīṇāsavā mahātejā mahādhammavinodana jhānikā jhānikā yepi dhammābhisamayādayo sabbe sotthiṃ sadā dentu jayamārogyamāyu no. Rataññūnaṃ bhikkhunīnaṃ gotamī jinamātujātapitā aggaṭhanāmī sadā sotthiṃ karotu no. Mahāpaññānamagatthā themā therī dipāgatā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Therī upālavaṇṇā ca iddhimanti nāmuttamā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Vinayadharīnaṃ aggappatā carati visuddhā ṭhāpitā aggaṭhanāmī sadā sotthiṃ karotu no. Dhammakkhattikā pavarā dhammadinnā dimāmikā ṭhāpitā aggaṭhanāmī sadā sotthiṃ karotu no. Jhāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandatherī tināmesā aggaṭthāne ṭhitā āhu sadā sotthiṃ karotu no. Ārakkhavīriyānaṃ aggasoṇā therī dimāmikā ṭhāpitā tatthaṭṭhānāmī sadā sotthiṃ karotu no. Dibbacakkukānaṃ aggabāhulā iti visuddhā visuddhanayanā sāpi sadā sotthiṃ karotu no. Kuṇḍalakesī bhikkhunī khippābhiññānamuttamā ṭhāpitā yeva ṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Therī bhaddakā pherānī pubbajātimanussarī tāsaṃ yeva bhikkhunīnaṃ aggā sotthiṃ karotu no. Therī tu bhaddakaccānā mahābhiññānamuttamā jinenā sukhadukkhaṃ sā sadā sotthiṃ karotu no. Rukkhacīvaradhārīnaṃ aggakissā Sīsāpi gotamī ṭhāpitā, aggaṭhanāmī sadā sotthiṃ karotu no. Siṅgāramātā bhikkhunī saddhā jimūtānamuttamaṃ karotu no. Mahāsantiṃ ārogayañca sukhaṃ sadā aññā bhikkhuniyo sabbā nānāguṇadharā bahū pālentu no sabbabhayā sokarogā disāsambhavā. Sotāpannādayo sekkhā saddhā paññāsīlādhikā bhāgaso kilesadahanā sadā sotthiṃ karotu no. Sumano sumanācāro avāvarerapattako campayyo mucarindo ca kambalo pussakissaro kāranāgo mahākāro saṅgapālo mahoddharo maṇikkanto maṇi agginandanāgo panandako varuṇo dhataraṭṭho ca kuṅkurilo palālako cittaranāgo mahāvīro sakyaputtā ca vāsuki kaṇhagotamo pussakhindo aggiddhumāsikho tathā cūḷodharo ahiccatto nāgā erāpathādayo asīvissako ravisāye sabbe nayanāvudhā jalathravā dharathravā pabbatāya nadījalā karontu no mahāsotthiṃ āyumārogiyaṃ sadā. Niyyāmataṇhitā petā ujucanti ca lomakā maṃsapiṇḍādayo petā petā vimānikādayo pālentu no sabbabhayā sadā te sukhino sadā. Ye pahārādasambarā parāyā sūragaṇā ca ye vepaciccā sūragaṇā candasūragaṇādayo sabbe tepi mahātejā bhūtayakkhanivāraṇā karontu no mahāsotthiṃ ārogayañca jayaṃ sadā. Ye yakkhā sattasahassā bhummā kāpilavatthuka iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino sabbe tisaraṇā yaggā mahesakā jutindharā karontu no mahāsotthiṃ ārogayañca jayaṃ sadā. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no sadā. Khīlātisahassā yakkhā nīlādivaṇṇino nānāpabhāyasampannā sadā sotthiṃ karontu no. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ sadā sotthiṃ karontu no. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati so yakkhehi parivāro sadā sotthiṃ karontu no. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā so rājā saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā virūḷho saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā virūpakkho saputtehi sadā sotthiṃ karontu no. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā kuvero saha puttehi sadā sotthiṃ karontu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā aṭṭhaṃsu sadā sotthiṃ karontu no. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesaro varo pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā ca mahabbalā modamānā sadā sotthiṃ no karontu anāmayaṃ. Mahatā nāgassa nāgā vesālā sahatacchakā kambalassatarā cāpi merupādasikā balavā yāmunā dhataraṭṭhā ca sabbe nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo no karontu anāmayaṃ. Mahiddhikā supaṇṇā ye nāgarāje mahabale gahetvā jinagge devā pakkhaṇiṃsu nāge bhāraṇe buddhasaraṇā sabbe sotthiṃ karontu no sadā. Atthāyāpo ca tejo ca vāyo devā mahiddhikā upacarena nibbattā sadā sotthiṃ karontu no. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha mettākaruṇikā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Paṇṇarayo janāyāme vimāne ratanamaye ṭhitā udito tamayo vihantvāna suriyo sotthiṃ karotu no. Cando sītakaro loke pāpāyuccarito dayo mahantagaravidaṃ sīsattā sotthiṃ karotu no. Veṇḍū ca sahasī devā asamā ca duve yamā candassūpanisā devā devā suriyanisitā buddhassa māmakā sabbe sattā sotthiṃ karotu no. Nakkhattāni purakkhatvā devā mandavalāhakā sakko purindado seṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Mahantā sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanivāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā devā devā vāsavanesino dasete dasadhā kāyā sadā sotthiṃ karotu no. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā devā devā manopadūsikā aṭṭhavihārayo devā devā lohitavāsino pāragā mahāpāragā sabbe devā yasassino dasete dasadhā kāyā sadā sotthiṃ karotu no. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino thanayaṃ āga pajjunno yo disā sabbadassinā dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhinandānā sadā sotthiṃ karotu no. Lokadhātu sahassesu dasaveva samantato devādayo pāṇagaṇā sadā sotthiṃ karotu no. Khemiyā kaṭṭhakāyā ca jotināmā mahiddhikā lambitakā lāmaseṭṭhā sadā sotthiṃ karotu no. Chalattha ca dharatthaññe devā kaṭṭhakādayo yakkhagandhabbakumbhaṇḍā pisācā ye mahoragā mettacitā ca sabbe te sotthiṃ karotu no. Tāvatiṃsā ca ye devā yāmā devā mahiddhikā tusitā ca mahādevā nimmānaratino mālā vāsavattī suratino sabbe devā savāsavā buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karotu no. Brahmānupārisajjā ca ye ca brahmapurohitā mahābrahmā ca sabbe te paṭhamajhānasanti no. Mettāvihārino santā sambuddhassa parāyaṇā karotu no mahāsotthiṃ. Sekkhā sekkhā puthujjanā parittābhapamāṇābhā brahmā ca ābhassarā tathā buddhapūjāya niratā dutiyajhānasanti no. Mettākaruṇikā sabbe sabbasattahittesino karotu no mahāsantiṃ. Sotthimmārogyamāyuvaṃ parittaṃ subhā brahmano appamāṇasubhā ca ye subhā kiñhā ca brahmano tatiyajhānasanti no. Pāpāyamaraṇā loke buddhajhānaratā sadā ahiṃsā sabbasattesu sadā santiṃ karotu no. Vehapphalāpi brahmano catutthajhānasanti no. Sekkhā puthujjanā sekkhā sadā santiṃ karotu no. Sampattiyā nahayanti brahmano jinasāvakā avihānāmakā sabbe sadā santiṃ karotu no. Atappānāmabrahmano catutthajhānasanti no. Brahmavihārikā sabbe sotthiṃ karotu no. Sudassānāmabrahmano virūpakkhaṇaoghino apuṇāgamanaṃ kāme santiṃ karotu no. Brahmavihārasampannā jinapaṭiparāyaṇā brahmano sudassīnāma sadā sotthiṃ karotu no. Akaniṭṭhā ca brahmano jeṭṭhā sabbaguṇehi ca pahīnabhavaninneha sadā sotthiṃ karotu no. Paṭhamarūpabrahmano sabbarūpavilagino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karotu no. Dutiyarūpabrahmano heṭṭhājānavilagino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karotu no. Tatiyarūpabrahmano heṭṭhājānavilagino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karotu no. Catuttharūpabrahmano heṭṭhājānavilagino jinapaṭiraṭṭhā sabbe sadā sotthiṃ karotu no. Vedehepārako yāne jambudīpe kuruṃ ca devayakkhapisāyehi saddhiṃ vidyādharādayo ākāsaṭṭhā ca brahmano chalattha cantalikkhañca dvīpadādayo ye sattā sadā sotthiṃ karotu no. Mārasenā vigatassa jinassa sukhajāyino tejobhalena mahatā saddamaṅgalamātu no. Nānāguṇavicittassa rūpakāyassa sādhuno sabbadevamanussānaṃ mārabhaṇḍavimocino mettābalena mahatā saddamaṅgalamātu no. Sabbaññutaadhikāyassa dhammakāyassa satthuno ca. Khadhayako ca rājāpi gocaraseva puriyā, tejobalena mahatā sabbamaṅgalamātu no. Rūpakāyassa disassa nimittassa mahesino, dhammassa vatthuno sagge devānaṃ sugatāpatti. Tejobalena mahatā saddamaṅgalamātu no. Likhitvā mānuse deve mohitvā sadevake, saṅgare paccahantassa nibbutassa mahesino, mahantenānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā navaggassāsanassapi navalokutarassa ca sabbapāpavahena sabbamaṅgalamātu no. Mahato ariyasaṅghassa puññakkhettadāyino pahīnā sabbapāpassa sīlādhigantarāyino, mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Patāle bhūtakākāse devayakkhapisācakā vicchādharā ca gandhabbā nāgakumbhaṇḍā rakkhasā pesamānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Iccevamupadessantiṃ yo vaḍḍheyya suṇeyya vā viñceyya sabbapāpāni muttantañca bhavissati. Sotthikāmo labhe sotthiṃ sukhakāmo sukhaṃ labhe āyukāmo labheyyāyuṃ puttakāmo labhe sute. Na tassa rogā bādhenti vātapitādisambhavā akālamaraṇaṃ natthi na devo visamo sarena cupaddavāyaṃ tassa nopi pattavāyaṃ tathā nassanti dunnimittā pāpakammātītāni ca dīghāyuṃ mahāsotthiṃ ārogyañca sadā bhave. Yo sutvāpi mahāsantiṃ saṅgāmaṃ pavise naro vijaye verino sabbe na saddheha ya vibhūyate sabbattha labhate pītiṃ vipattiṃ nāva gahati rogehi na vibhūyate savatthūhi vivattate yatra desevako vakābhārahakārakkhassādayo upaṭṭhasanti ghosena sabbe tattha samantite yamuddissa vadessantiṃ sajīvañca bhayajīvitaṃ so muccate mahādukkhā pappoti sugatiṃ sadā. Devadāne nagare vāṇiccāmupaṭṭhasanti yā pārakā devarājāno tejasirīvivaḍḍhanā paṭhavippabhābhātisañjātā uppādā cantalikkhañca indādhijanitupādā pāpakammasamuttitā sabbuppādā vinassanti tejasupāṭṭhasanti yāti. ปรับเปลี่ยนท่านั่งนะ เข้าสู่การทำสมาธิ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งตัวให้ตรง ดำรงคงสติอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ตั้งจิตอยู่ที่ลมหายใจ กำหนดจุดใต้สะดือสองนิ้ว กำหนดหายใจเข้า บริกรรมพุท กำหนดหายใจออก บริกรรมโท ดูลมหายใจที่แผ่วบางเบา ไม่เพ่งไม่เกร็ง ไม่ส่งจิตไปในที่หนึ่งที่ใด กำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจ อยู่กับพุทโธ พุทโธ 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 จนจิตตั้งเป็นสมาธิที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่วอกแวก ไม่สับส่าย ไม่วิตกกังวล ไม่คิดมาก เมื่อเราตัดความวิตกกังวลออก ก็จะเหลือเพียงลมหายใจ ที่แผ่วบาง ที่มีความสงบ ที่มีความนิ่ง และก็มีพละกำลังของสมาธิ การสวดมนต์มหาจักรพรรดิในวันนี้ ตลอดถึงการสาธยายมนต์มหาสันติงหลวงในวันพระที่ผ่านไปแล้วนั้น ทั้งสองบทนั้นส่งพลัง ส่งอานุภาพ และก็บุคคลที่สวดมนต์ ทั้งผู้ฟังและก็ผู้สวดก็จะต้องส่งอารมณ์ ถ้ามนต์มีความขลัง ทรงกำลัง แต่ถ้าเราไม่ส่งอารมณ์ คำว่าส่งอารมณ์ก็คือในขณะที่สวดมนต์ ใจจิตความรู้สึกของเราจดจ่อกับเสียงที่ได้ยิน จดจ่อกับบทที่ได้สาธยายไปแต่ละคำแต่ละจบ จิตของเราก็รับถึงพลังที่เป็นมนต์ จิตก็ส่งอารมณ์ความรู้สึกที่สงบ ในขณะที่สวดมนต์จิตก็เพลิน คำว่าเพลินไม่ใช่สนุกสนาน คำว่าเพลินก็คือจิตที่มีสติกำหนดรู้ทุกขณะบทที่สวด ไม่ได้ส่งจิตไปในที่หนึ่งที่ใด เพลินทรงอารมณ์อยู่กับการสวดมนต์ กับการได้ยินเสียงสวดมนต์ สติก็ตั้งมั่น สมาธิก็มั่นคง ปัญญาก็เกิดขึ้น เพราะจิตสงบ แต่ถ้าเราสวดมนต์ สักแต่ว่าสวดให้จบๆ ไป จิตก็ยังคิดนั่นคิดนี่ มือก็ยังเล่นโทรศัพท์อยู่ เขี่ยไปเขี่ยมา จิตมันไม่ได้จดจ่อกับการสวดมนต์ จิตมันจดจ่อกับโทรศัพท์ มันก็ไม่ได้เกิดผล ก็มานั่งเฉยๆ นั่งให้ผ่านไป หรือถ้าการที่เราสวดมนต์ จะให้ผลดีก็คือตั้งใจ คนที่ตั้งใจทั้งฟังทั้งสวดทั้งกับปฏิบัติ เขาจะเข้าใจในสิ่งที่ทำ แล้วก็จะเข้าถึงในสิ่งที่เป็น มันก็จะซึมซับไปทุกขณะ ทุกวัน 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 เพราะจิตตั้งมั่น เพราะจิตมั่นคง เพราะใจที่มีสติควบคุมนะ ลองสังเกตดูเมื่อกี้ ถ้าเราสวดมนต์มหาจักรพรรดิกับมหาสันติง ถ้าเราจิตสบายสบายเพลินๆ ทั้งสองบทนี่ไม่ต่างกัน เพราะมีพลังเหมือนกัน แต่ถ้าเราคิดว่ามหาจักรพรรดิสั้น มหาสันติงหลวงยาว ความรู้สึกมันก็จะหนักไปฝั่งที่เราไม่ชอบ หรือความรู้สึกนั้นเราอาจจะรู้สึกนาน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าใน 1 ชั่วโมง 45 นาที การสวดมนต์ของเราเพลิน สงบ นิ่ง รู้สึกดี ใจดี จิตสงบ ก็จะรับรู้ถึงพลังงานที่เข้ามาถึงจิต พลังงานนั้นถูกบันทึกทุกขณะที่เราสวดมนต์ พละกำลังจิตของเราก็จะดี พละกำลังใจของเราก็จะดี กำลังกายก็จะดี กายจิตดี เพราะมีมนต์ อันนั้น 1 ชั่วโมง 45 นาที ถ้าเราตั้งใจสวดหรือตั้งใจทำสมาธิ ทำสมาธิฟัง จิตก็เบา ในขณะที่ฟังจิตก็นิ่ง ในขณะที่กำหนดจิตก็รู้ รู้ตามเสียงที่สวด รู้ตามความรู้สึกที่กำหนด รู้เห็นตามความเป็นจริงที่ปรากฏ จิตของเราก็จะทรงอารมณ์ได้ มันไม่ยาก แต่ก็ไม่ได้ทุกคน ถ้าได้ทุกคนก็คงจะดี ถึงแม้ว่าจะนั่งสวดด้วยกัน แต่ความตั้งใจไม่เหมือนกัน ความรู้สึกก็ไม่เหมือนกัน จิตก็คนละดวง ความรู้สึกก็ต่างกัน ถ้าเราเข้าใจและเข้าถึงเราก็จะได้เหมือนกัน เมื่อเราได้เหมือนกันเนี่ย ใครเข้ามาในถ้ำตรงนี้เนี่ย โอ้ รับถึงพลังมนต์มหาจักรพรรดิ มนต์มหาสติงหลวง พลังงานที่เราแผ่ออกนี่มันเป็นคลื่นของความสงบ คนที่เข้ามาก็จะสงบ สงบจนหลับไปเลยเนี่ย ไม่ว่าเณรที่ฟังเสียงเนี่ย คลื่นพลังมันฟังแล้วมันเพลิน หลับเลย แม้กระทั่งสุนัขก็ยังหลับเลยทุกตัวเนี่ย ก็เพราะว่าคลื่นที่เขาได้ยินเนี่ยมันสงบ แต่ถ้าคนที่ไม่กำหนด ไม่มีความรู้สึกก็ผ่านหูซ้ายทะลุหูขวา แต่คนที่เขากำหนดรู้เนี่ย โอ้ มนต์บทนี้ฟังแล้วสงบนะ ฟังแล้วสงบ เพราะว่าอำนาจของมนต์มหาสติงหลวง ผู้ใดที่ฟัง ผู้ใดที่สวด รับพลังงานที่สันติคือความสงบ และมีความสุขด้วยท่านทั้งหลาย ถ้าเราสวดมนต์แล้วยังมีความทุกข์อยู่เนี่ย เขาเรียกว่าทุกข์ใจ มันก็ยังไม่ถึงใจ แต่ถ้าเราลึกซึ้งเข้าไปอยู่ในใจ โอ้ สวดมนต์แล้วทรงอารมณ์ ความสว่างของจิตก็จะปรากฏเกิดขึ้นกลางใจ เวลาที่เราได้ยินเสียงมนต์นะ เราก็จะรู้สึกสงบ ไม่ใช่ได้ทุกคนนะท่าน ถ้าได้ทุกคน ทุกคนก็คงจะอยากสวดมนต์ เพราะมันไม่ได้ทุกคนนะ คนที่ไม่ได้เขาก็ไม่อยากสวด คนที่ได้เขาก็รู้สึกดี ก็อยากสวดมนต์อยู่กับมนต์นะ นั้นพวกเราเนี่ยเป็นผู้ที่สวดมนต์ ทำสมาธิ แผ่เมตตา ต้องเข้าใจของพลังงานที่ปรากฏเกิดขึ้น ก็คือรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึก ถ้าเราทำได้ ทำบ่อยๆ ทำเป็นปกติ เราก็จะเข้าออกได้ปกติของความสงบนะ อยากให้พวกเราเข้าใจในสิ่งที่เข้าถึงความรู้สึกของมนต์ ทั้งมหาจักรพรรดิและมหาสันติงหลวง ไม่ใช่สวดเฉพาะวันพระ ไม่ใช่มากำหนดสวดเฉพาะวันพระ แต่ต้องได้ทุกวันทุกขณะเวลาที่สวดต้องนิ่งสงบ ไม่กระวนกระวาย และก็ทรงอารมณ์ ถ้าเราได้แบบนี้นะ พลังงานที่นี่จะเป็นขุมพลังงานที่ใหญ่ แล้วก็เป็นแม่เหล็กที่ใหญ่ เพราะพวกเราอยู่กันหลายสิบคน 20 30 ทั้งพระทั้งโยมที่มาปฏิบัติธรรม เป็นขุมพลังงานเดียวกัน ไม่ขัดกัน ไม่แย้งกัน ถ้าขัดแย้งกัน พลังงานก็ตีกลับนะ มันไม่เข้ากัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการตั้งจิต และก็ทรงอารมณ์อยู่กับลมหายใจเข้าออก พุทโธ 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 จนจิตของเราสงบ เราก็จะเห็นความสุขที่เกิดจากมนต์ที่เราได้สวด พอสมควรแก่เวลา ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ถอดถอนกายออกจากสมาธิ ตั้งใจแผ่เมตตา กรวดน้ำบทพลิกชีวิต ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระธรรมเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า Siddhattho asamo loke. พระพุทธเจ้าอันมีพระนามว่าสิทธัตถะ พระพุทธเจ้าไม่มีผู้อื่นผู้ใดเสมอเปรียบในโลก Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā sirivijayo. Namo buddhāya iminā katapuññena. ด้วยอำนาจบุญกุศลที่เกิดจากการให้ทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิ ทำสมาธิ แผ่เมตตา กรวดน้ำ ขอขมากรรม บทพลิกชีวิต สาธยายมนต์ มหาสันติงหลวง ในวันพระนี้ ขอน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และขอน้อมถวาย แด่ครูบาอาจารย์ อันมีหลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา หลวงปู่ดู่ เจ้าของมนต์มหาจักรพรรดิ หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ สมศักดิ์ อุปสมะ มหาเถระ องค์อดีตเจ้าอาวาส วัดพิชัยญาติ ทุกๆ รูป และหลวงตาม้า เป็นที่สุด และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่ดวงทิพวิญญาณ ของอดีตบุรพมหากษัตริย์ไทย ทุกๆ พระองค์ ทุกๆ สมัย และขอน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆ พระองค์ และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง และขออุทิศ ถวาย เป็นพระกุศล แด่สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และขออุทิศ แด่ดวงวิญญาณ ของสมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาพิชัยญาติ ทัดบุญนาค ผู้สร้างวัดพิชัยญาติ ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่บิดา มารดา อันมีชื่อว่า ขอให้บิดามารดา ของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติพี่น้องทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่ทำงาน เจ้าที่ที่วัดพิชัยญาติ จ จ้าที่ที่วัดป่าพุทธชินวงศาราม เทวดาประจำกายของข้าพเจ้า เทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ใต้บาดาล เปรตทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย มากมาย ไม่มีประมาณ ทั้ง 31 ภูมิ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรุฬหก ท้าวทัตตรส ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ในทิศทั้งสี่ พระสยามเทวาธิราชเจ้า เหล่าพญาครุฑทั้งหลาย เหล่าพญานาคทั้งหลาย ทั้งสี่ตระกูล นาคาธิบดี ทั้งเก้าพระองค์ สัตตนาคราช พญามุจรินทร์ วิรูปักโข นาคาธิบดี องค์ย่านพเกศ นาคินี กาลนาคราช วาสุกีนาคราช พระแม่โสมา ศรีวิกา นาคเทวี พญาธุมสิขี นาคราช พญานาค กวานพะเยา พญาสุวรรณ นาคราช เหล่าพญานาคทั้งหลาย ณ สถานที่แห่งนี้ เหล่าพญางูทั้งหลาย ณ สถานที่แห่งนี้ องค์พญาเกศแก้ว มณีนาคราช พญางูเผือก ณ สถานที่แห่งนี้ ขอท่านทั้งหลาย จงมีส่วนในบุญ ขอส่วนผลบุญนี้ จงเป็นบุญต่อบุญ เป็นทรัพย์ต่อทรัพย์ เป็นสมบัติต่อสมบัติ เป็นบารมีต่อบารมี เป็นอำนาจต่ออำนาจ เป็นยศต่อยศ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีมหาสมบัติ เอาไว้ทำทาน ไม่รู้จักสิ้น ไม่รู้จักหมด ตั้งแต่แรกเกิด จนสิ้นอายุขัย หากแม้นว่าสิ้นอายุขัยไปแล้ว ขอให้ได้ไปเกิด บนภพภูมิที่ดี บนโลกสวรรค์ หากแม้นว่าจะกลับมาเกิด ขอให้ได้เกิด พบพระพุทธศาสนา ในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ขอให้ได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ เป็นตระกูลเศรษฐี ขอให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อันมีชื่อว่า ขอให้ดวงจิตของข้าพเจ้า จงเป็นดวงจิตที่ผ่องใส ปราศจากความทุกข์ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความชั่ว แม้เล็กน้อย อย่าได้พูด อย่าได้คิด อย่าได้ทำ ให้ได้ทำแต่คุณงามความดี ตราบหมดสิ้นอายุขัย จะเดินทางไปทิศหนตำบลใด ในทิศทั้งสี่ จงมีแต่คนรัก จงมีแต่คนเมตตา จงมีแต่คนอุปถัมภ์ คนดีจงเข้ามา คนไม่ดีจงออกไป สิ่งดีๆ จงเข้ามา สิ่งไม่ดีอย่าเข้ามาใกล้ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้เจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ สติ สมาธิ และปัญญา จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า อันมีชื่อว่า ขอส่วนผลบุญนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้า จะกระทำการงานสิ่งใด ในพื้นปฐพีนี้ ไม่ว่าบนบก ในน้ำ ในอากาศ ขอการงานสิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ คำว่าไม่ได้ คำว่าไม่มี คำว่าขัดข้อง อุปสรรคใดๆ ปัญหาใดๆ ต่อการดำเนินชีวิต การงาน การเงิน บริวาร สุขภาพ โรคร้าย โรคเวร โรคกรรม ที่รักษาไม่หาย จงมลายหายสูญจากตัวของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานจิต กรวดน้ำบทพลิกชีวิต ในค่ำคืนนี้ จงมีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ ทันตาเห็น ติดตัวตามข้าพเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน Nibbāna paccayo hotu. อ้าว ตั้งใจกรวดน้ำ Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca ñātakā candimārājā guṇavantā narāpi ca ca indā ca lokapālā ca devatā yamo ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu katāni me sukhañca tividhaṃ dentu. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu. Va yathā jāto bhave bhave ujucittaṃ satiṃ-sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ttaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekabalaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā pacce ca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe pattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañ rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ขออำนาจบุญกุศลที่เกิดจากการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ทำสมาธิแผ่เมตตา กวดน้ำบทพลิกชีวิตในค่ำคืนของวันนี้ บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วจงประสิทธิประทานพร ให้ลูกหลานมนต์มหาจักรพรรดิทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดทำปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ อีกทั้งขอให้ทุกคนอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน ให้มั่งมีร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาวถึง 100 ปี ทุกท่านทุกคนเทอญ นอนหลับฝันดีในวันพระนี้ โชคดีทุกคน พบกันใหม่พรุ่งนี้ 1 ทุ่ม กราบลาพระรัตนตรัยได้พร้อมเพรียงกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi.